Wuni Nuɔri. Mi canɛ la ŋa̱cnɛ ɣöö nɛnɛ cär mi banɛ tekɛ unity, unity kɛ banɛ tekɛ mat. Mä buɔ̱mdan yɛ mi la luny jɔw. Wuni jɛn gua̱a̱n den la di̱el nɛ guey. Kɛ ɣöö la tɛt ŋuan te wa̱diɛn wi̱nyɔ cuŋ rɛydan. Kɛ ɣöö wa wä dä kɛ ter. Kä jɛn bia i̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ca wee cie mandan a wuni Nuɔri ti mi wan kɛ yɛ pal mat. Canɛ la yɛn thuɔ̱k. Canɛ bi nyɔk kɛ nyɔw mi di̱i̱t ca lar kɛn nɔnɔ. So mi latdɛ jɛ nä ŋän la di̱t ni carä kä di̱t ni nyuurä mi la nɛn ŋä nyuɔrä rɛy duël thil ram mi kueeri mi käm ŋä telephone ter thil ram mi ruac kɔ. Ni nɛn ɛmɛ thil ram mi ruac kɔ. La cär ɣän kä ca i̱ cä gɔ̱a̱r bä ni ba bi la na. La car ni mi bi la luaŋ kä Kuoth car ni jɛn ba bi la rɛy yimɔ. Ca i̱ gɔ̱r piny i̱ kɛ dɔ̱ŋ bi ruëë. Thilɛ jɛ. Ɛnɛ. So mɔ latdɛ jɛ nɔmɔ. Ja̱a̱ŋ ɛ wukit ɛmɛnɛ mä ca nɛnɛ dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee ti kɛ buɔ̱m. Kɛn bikɛ lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ko ɛn number one priority ɣöö cu ja banɛ kɛ nhöm mat Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɛn jɛn juɔc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci bi mat. Ɛn jɛn ka̱ndiɛn ɛnɔ. Cikɛ ɣöö mi wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ mat ɛnɛ kalath. Ɛ da̱ŋ diël, ɛ da̱ŋ diël canɛ thuɔ̱k. Canɛ thuɔ̱k ŋa̱ckɛ jɛ ci kumɛ diɛn pɛ̈ɛ̈n ɛnɔnɔ. Ni da̱rɛ ɛ pan kɛ pan, ɛ pan a jɛ. Mëë ci te warɛgak ca tuun nɛ. Ɛ ca warɛgak ca gɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ wun nɛ ɛ ca Oyet ɛ ca wuc Gat Macär. Ɛnɛ kɛ thiaŋ kɛ ɛnɔ ɛ warɛgak mɔ ci jɔɔy kɛ ruaŋ kɛ thiaŋ dɛ nyɔ. Cu warɛgak gunyɔ cak ɛ kɛn. Ɛ ci Oyet ɛ ci resign. Ɛnɛ. So ni tɔ̱ mi ci wee ji̱ kɛ ŋän mëë yɛ kɛ nɛn ɛn warɛgak Gat Macär mëë ca gɔ̱r Gat Macär mëë yuɔ nɛn cuɔ ŋa̱c ɛ propaganda. Lakin mä ji̱ ram mi kui̱c ɛ dee ŋa̱c dee wee bɛ ki Gat Macär thuɔ̱. Lakin ni tɔ̱tɔ̱ni tɛkɛ wizards ti ka̱n ni kulɛ ŋa̱c SPLM IO bä ɣöö propaganda ɛ gɔaa ɛ ɣöö propaganda ɛ one of the powerful tool mi yuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ mi tɛɛr kɛ ko̱r ɛn propaganda. Ka̱n ni ŋa̱c SPLM IO. Ɛn jɛn ɛ cikɛ lät ɛ bum ko̱o̱m propaganda ni tɛkɛ nɛ ti ca trend la̱rkɛ ni jɛ pa̱ny. Ɛn jɛn ɛ ca warɛgak ca wä gɔ̱r ɛ kɛn. Ca warɛgak gunyɔ gɔ̱a̱r ɛ nyɔ ɛmɔ wä yɛt cakɛ ran ni kɛ ram mi ti ni thi̱n ɛ tɛny nɛ. Kän tɔ̱tɔ̱ ŋu go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ bia yu bä tekɛ rual kɛ ɣöö nɛ mi cɛ bä jɔɔy mi ca ku bi wee ɛ Gat Macär ɛ thuɔ̱. Kiɛ mi ci Oyet ku resign ku kuanɛ wä mäk cɛ ku la Gat Macär ɛ thuɔ̱. Dee wee Gat Macär wä kuël a näk nani ciaŋ na dee kɛ gaak. Go̱o̱r kɛn rual ɔ kɛn. Go̱o̱r kɛn rual ɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri der bä gaak ko̱o̱mä ca ŋa̱c bia te buɔ̱m. Bikɛ cunh rɛy na. Bikɛ cunh rɛy na. Canɛ bia kulɛ däk piny mi tɛm mi gɔaa mi cär mi der lär dun wiak kɛ wä nhiam. Ca go̱o̱r ɛnɔ. Ba yu bä moc bia yu rual mi wa kɔn moc mi banɛ rual thi̱n. Kala ba kɔn yu leny ni masaba mä bi yu wä läni kiɛn ko ɛn in den la̱r wä ni bɛ yu cuɔ̱ŋ bi yu rual kɔn wi̱cdɛ. Wi̱c rual kɔn bi yu jiɛɛn nɛn ca kɔn yiëë duɔ̱ɔ̱r nɛ banɛ yu rual kɔn rɔ bi riŋ. Ban dundiɛn wä la̱r. Kuan wee liey nɛn nɛ ca kɔn mam. Ca kɔn mam. Ko ca kɔn ba̱ny rɔlä. Ɛnɛ. Tɛkɛ suda rɛw te bee in te di, tɛkɛ te jɔɔc in te di mɛ cia nɛn. Jɛn yɛr jäl nɛ ya Gat Macär ku yɛn. Cɛ yu te nɛ di gui yɛn nɛ. Gui, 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 gui. Kɛn la lar, la bɛ kä kɛn design, ba design kɛn ja̱a̱ŋ. Ba yu cɔr wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ, bi yu ben ba wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ba bi nyɔk cuɔth kɛn. Jɛn mëë ya Gat Macär ya ku yɛn kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Cɛ yu bä te nɛy te ya bä wuni Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ci Oyet yu bä la, yu bä la acting. Ci yu bä, ci gua̱a̱ Gat Macär jɛn kul ti thi̱n täämɛ mɔ acting. Ci mɔ wä naŋ ni jɛ. Live ni Gat Macär jɛ. Bɛ yɛ yu te group mɛ bee, a wuni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn kuäär wun nɔ. Yɛn ɛn kuäär wun la, a ciaŋ ŋɔaŋ mi thop ɛ kuäär ni ciaŋ. Nä ruɔn ɛmɛ nä wal, nä mɛnɛ nɛ nyɔ, mäni täämɛ. Wuni ɛn jɛn kuäär wun nɔ. Bɛ te nɛy ba lat kɛn nɔ, ba cuɔth wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, ba kɛ yu jiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ, ba cu wi̱c jɛn cuɔth tɔ, ba wi̱c ca ba yu bä cuɔth kɛn. A wuni. Ɛn kuäär wun ɛn jɛn naŋ kɛ wä yɛ dɔ. So ɛn nɛ ɛn jɛn in jär rɔɔdɛ ɛn te di mɛ. Ɛn jɛn in jär rɔɔdɛ. Mɔ nɛnɛ yɛr mi tɛk nɛ ti nɛnɛ lo̱k kɛ wä yɛ dɔ. Ɛn jɛn thuk mi yɛn ɛ mɔ lo̱k kɛ wä yɛ dɔ thaŋ na. Ɛ wa naŋ ɛn ɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri thop kɛ nɛ kuäär. Gar kä yɛn gari. Wuni. Unity dun mɛ tim kɛ jɛ ɛn thurɛ diaal ɛ bä kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö yia bi mat. Kɛ ɣöö bi Uganda yɛn täämɛ mi tɛm mi lat kɛ ɣöö yɛt cia bi liŋ. Ɣän juɔr mɛ dee go̱o̱r bi naŋ ni kuɔn a dee na ku jiöödi jɛn. Ɛnɛ kä nɔ ŋuk aari. Jɛn ɔ yɛt kuɔran jɛn thi̱n. Ni Gat Machar mi mɔ jɛn first vice president. Jɛn ni thi̱n kiri käny piny. Ka kɛ ŋu lɛl ka nä ja̱a̱ŋ. Mu bä ni ruac kɛ gua̱a̱dɛ kä tɛɛ ni thi̱n ɔ lɛ ŋu kä acting ni ciaŋ tɛɛ thi̱n kä jɛn ɔ yɛt ɛ deputy number one ram in guur Gat Machar. Kä kua yu lo̱o̱ ja̱a̱ŋ ɣöö nɛ mi tɛɛkɛ mi dee yɛ mat go̱o̱r kɛ ɣöö ba yu da̱a̱ piny kɛ ɣöö ca la̱t ɛ jɔɔc da̱a̱nɛ kɛ piny. Banɛ jɛ dissolve kɛ ɣöö lät kɛ ɣöö ba SPLM-IO ba dissolve kɛn. Ba dissolve di mi tɛɛkɛ ram mi kɛ ɣöö mɛ ci ɣɔɔ yɛt mi ci mɛt li̱p ɛn te di ci ɣɔɔ yɛt cɛ nɛn ɣɔ̱ɔ̱nɛ jɛ kɛ ɣöö mäni party ni ti kɔ̱ŋ ti dɔɔr. Ɛ dee kä mat. So ca go̱o̱rɛ kɛn ɛnɔ ɛn jɛn ɛ ci yu ben mäni ɣöö dee yiɛn ɛ kɛn te di mɛ kɛ ɣöö jiäk kɛ gat mɛ lät ɛ bup ɛ puc. Ci mɔ gat mɛ kɔc. Ci yu cunh ɛ nyɔn ti di kua kɔn yu brainwash nyɔn nyɔak kɔn brainwash. Ha wuni nuɔri ɛn jɛn kuäärun ɛ naŋ kɛ wä yɛt ɔ. Kä ɣöö di go̱o̱r kɛ nɔ banɛ yu bi gaat rɔ dan mi tɛ mi lat kɛ wä yɛt yan ɛ bi liŋ. Bɛ yu ɛn te nɛɛni jɛ rɔli da̱a̱k rɔ diɛn ni däär nyɔ. Tɛ jɛ rɔli te jɛ ca rɔy wä yɛt ca liŋ ɛ kɛn. Kä ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ nɔ. Ko cu lar ŋä ɛ jɛn ɛ jɛ rɔl kɛɛl. Cäŋ i̱ jiök wuni. In kuäär ɛn jɛn ɔ pal nɛ ɛ nuäär bä. In kuäär ɛn jɛn ɔ naŋ nɛ ɛn jɛn kuäär an ti di yan ɛ thum yan ɛ thum ɔ yɛt. Mɔ iŋä position ɛnɛ. Wuni ɛn jɛn kuäär an ɛnɔ gaar kuäär an ban lɛ lɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ ba naŋ jur ɛ nyɔ. Mëë cɛ la̱r jɛ cɛ jiök in kuäär kuël naŋ ni jɛ din te di mɛ. Kä in kuäär an jɛn ɛnɛ thi̱n ka lɛl ka lɛr ri duɔ̱ɔ̱r. Ëë kä mi kuɛ te mi kulɛ tuɔɔk kä kuäär. Te di banɛ wä kɔc dueec ni yi thap kä ɣöö nɛnɛ banɛ raan banɛ ŋer kä tɛth thi̱n. Ɛnɛ kä nɔnɔ ŋu ɛn kɛn thuut tin cuɔth kɛ wi̱c na yɛn ɛ mi cɛ bɛ liŋ dee wee thuɔ̱k kuäär raan ɛ naŋ kɛn ɛ gua̱dɛ ɛ naŋ kɛn ɛ naŋ kɛn ɛ jɛ wä yet kɛ thop nɛnɛ jɛ. Lar kä kuäär raan ɛ ni thi̱n cɛ jiök kɛ yɛn. Cä jiök ŋän student thi position mi go̱o̱r ɛn ti di mɛ. Cä jiök ŋän gat duel gɔ̱r. Cä jiök kä politics bä thi mi ŋa̱c ɛ thi̱n. Ɛnɛ. Cä jiök yɛn mɔ bia kulɛ lo̱o̱ ɛ leŋu. Kä yɛn ni tɛɛrɛ ɛn kɛɛl ɔ. Mi tɛkɛ differences ni kun dee ku lanɛ ti tɔt. Ka̱rɛ kä dhɔrɔn kɔakɛ tianɛ thi̱n ɔn. Dhɔrɔn da̱k kɛ mɔ. Cap tɔ na̱k kɛ tɔ. Ɛn cap tɔ bia kulɛ bä gaŋ ɔ ɛ ŋa̱a̱ni. Mi bia kɛ nɛn na̱k kɛ kä cia ruac. Ɛnɛ. Kä ɛn jɛn weakness kä jɛ rol nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci jɛ rol kɛɛl, mi ci gaak kɛnɛ jɛ rol kɛɛl, cɛ gaak kɛ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bi liw. Ɛnɔ. Ram kɛɛl bäth, mi ci jɛ rol kɛɛl, mi ci gaak kɛnɛ Riek Machar. Cɛ gaak kɛ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bi liw. Do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi nɛɛnɛ na̱k kɛ jɛ. Cɛ la raan tɛɛrɛ kɛ ram kɛl. Mi ci gaak kɛ Riek Machar kiɛ cɛ gaak kɛ jɛ rol mi dɔŋ mi te ya gaak kɛn. Cɛ gaak kɛn do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Anɔ gaat dee gɔaa dee liɛŋ ni gɔaa gaari. Dee do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ hatred min tekɛ ji̱ kɛ ram kɛl. Dee wä kueŋ puɔ̱ny do̱r ɛ bi liw. Mi dee do̱r dee nɛn dee pal näk. Ɛ cäŋ ni mi lat i̱ kɛ ɣöö yi gaak kɛ ram kɛl. Garɛ kä yɛn ŋa̱cni jɛ mɛ tɛɛr kɛ mɛn te di mɛ. Wuni ciɛ ko̱r position ni. Go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r ni ɣöö nɛ gar riɛk mɛ ni mɛ näŋ mɛ. Ɛ jɛ lɛ thuɔl ɣɔaa ri. Ko̱r ɛn position ni ti kɛ li̱p. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri tɔ ti dɔɔrɔ ti a pan ti tɔ diaal. Wurɛ ɛn jɛn wukin ni der dun mat nɛ. Wurɛ thilɛ wukin mɛ dɔŋ. Thilɛ wukin mɛ dɔŋ. Mɛ derɛ mɛ dee kään mɛ cia do̱n dee mat. Mɛ thɛɛ mi lo̱wi kä ŋuun ɛn wen ɛ leŋu. Kɛ tɔn ɛn kɛn capkun tɔ kuan näätɔ. Ɛn ti te party ni te ŋuan ɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn yɛn tɔn cap kua kä näärɔ diɛn. Bä bia nyir dun ɔ ŋu thimɛ tɛɛr kɛ ram kɛl mɛ bä wee bä win thilɛ jɛ ɛn jɛn ɔ bäŋ na kɛɛl ba min jiɛ ba juɔc dɔɔr. Ŋa̱c ɛmɛ ya la̱r rɔ diɛn. Mëë kuanɛ Junub lɛ ka̱m raar. Mëë ca la̱r rɔ diɛn ja̱a̱ŋ cikɛ wee di. Mëë ci Gat Macar ku ben ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ te kɛ independent state la South Sudan. Mëë lo̱k kɛ jɛ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn ca lo̱o̱k kɛn mëë kulɛ te kɛ 1991 bä. Mëë ca lɛ bä gui̱c nɛnɛ ca den thiec. Okay, gat i̱. Banɛ tekɛ mi cɔal i̱ South Sudan. Bi lan i̱ wecdan kɛɛl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɔ, gat i̱. Kä ɛn kɛ gaani kɔn ti te kɔn näŋ wän. Kuanɛ kɛ mil kap cuɔ̱ŋ ɛn. Gat kuanɛ mil kam raar ɛn cualɛ South Sudan ɛn. Kuanɛ wä kɛn ɛn lat ɛn wut Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Lap Riek Machar. Ɛn jɛn ɛ bi yut te Gäräŋ. Ba 2005 comprehensive peace agreement ba kulɛ sign. Mëë ca sign ɛ kɛn cikɛ wee Gariɛ, ɛn jɛn gua̱a̱ bä kɔŋ kɔcdiɛn ben. Gariɛ ɛ kɔŋ kɔc. Gariɛ kɛ ti̱i̱nä ti ti̱i̱nä kɛnɛ riɛk cieŋ. Kɛnɛ riɛk cieŋdan. Kuanɛ mil kam raar ɛn dhɔr ɛn. Ko yɛn nɛy ti la cualɛ ko̱r position ko ŋän ŋa̱cɛ mɛ tuɔɔk kä South yɛ ko̱r position ni. La̱rkɛ jɛ before 2005. Mëë kanɛ South Sudan ni kam raar before 2013, before 2005. Ɛn ti̱ti̱ tuɔɔkɛ ni mëë ci 1991. Ɛnɛ 2005 downward. Ɛn jɛ ni ca yu design ɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti banɛ kɛn nä. Mëë ci bi na bi no̱o̱ŋ kɛɛl ɣöö nɛnɛ mëë ba kul bi jɔɔc ni nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛnɛ. Banɛ ti kɛ South Sudan mi kam kɛ raar. Ca bi jiëëkɛn ɛ ruac mi gɔaa. Cikɛ wee gat rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti cu ja banɛ ku nyieny kɛn te di mɛ. Kɛ cu mi te ca lär kɔn cu ja cuɔl ni kɛn te di mɛ. Ɛ jɛ mil kɔc ɛn ɛ kɔn kɔc, ɛ kɔn kɔc. Riɛk ti kɛnɛ riɛk cieŋ. Kuanɛ mil nyieny kɛ jɛ lap kɔn diaal ɛn. Ɛn jɛ ni cu mal kul sign kɛ 2005 comprehensive peace agreement. Mëë ca mal sign kalath cu na cu nyieny kɛ jɛ lap. Mëë ci na nyieny kɛ jɛ lap. Tɛ wi̱i̱diɛn. Ga̱r kuanɛ mil kam raar mun mɔ wanɛ kam raar. Ca gɔ̱a̱r piny. Komi la lar yɛ wä mi nak kɛ nuɔr mi ca gɔ̱a̱r piny kɛ ca gɔ̱a̱r piny. Mi wanɛ wä kam raar nɛ South Sudan ci ben. Banɛ bi wä. Kä ri ciëndan mɛnɛn banɛ lotdiɛn bɛ jɛ nuɔri tinä. Mëë canɛ mal kam raar, mëë canɛ South Sudan kam raar kɛ 2011. Kɛ 2012. Cuɔnɛ niɛn. Kɛ 2012 cu ja̱a̱ŋ cu wä gulä cu wä lɛp ni bo̱o̱diɛn ni nɛ. Gat ri nɛ canɛ ŋu gɔ̱r ɛn. Cu wä lɛp ni jɛ nɛ kɛn. Cu guil. Gat ri canɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri ti banɛ kɛ nääni. Canɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri ti bi ŋuan ni kɔn kä kumɛ. Canɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri ti banɛ mundiɛn may. Ɛnɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ cu okay. Ar kä kuanɛ lät banɛ ŋu lɛl. Kuanɛ dee is mobilize. Kuanɛ dee is mobilize. Dee gaat kɔn diaal kä bee kumɛ kä. Kɛ 2012 yonɛ niɛn. Yakɔ ji̱ nupi bi raar. Bi raan jiɛɛn wen rɛy cieŋ bi wä jek kɛ gaat bi te päth diaal. Bi wee lunyi. Bi wee nɛ bi wee lunyi ba bi jo nan confirm. Jɛn gua bäk kɛ nan confirm. Cu ci ja̱a̱ŋ ci kumɛ diɛn ca bä cä kɛ luk kɛn. 2012 tekɛ recruitment ɛ kua dee ni kiɛn kua mobilize. Karɛ banɛ nyieny nuɔri karɛ yaŋ wä liŋɛn. Ka yɛ yaw ca kɛn karɛ yaŋ wä liŋɛn. Wuni nuɔri ti kɛn wa go̱r ku ba kɔn nä kɛn. Ɛnɔ wa wä lar kɛ 2010. Ɛ gat mɔ yuwä na United States of America. Ɛn kac ɣä propaganda wee nön ɛn thɔŋi. Ca ciötdɛ bi lar ŋɛl ɔ mëë cɛ wä ɛn thɔŋi. Cɛ na wä jiön ɛ tɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi cakɔ wä jiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱r lar kɛ jɛ kɛn ɣöö bakɔ yɛ nä. Gari banɛ lɛ nhɔk mi candan bi rialikä. Cuɔ yu bä cuɔth nä wi̱c capni ɛn jɛ nä ca kulɛ mobilize nä cap gari nɛ ti kɛn ba kɔn nä. Wuni rialdan kä ɛn jɛ nä lar kɛ recruitment kɛ 2012. Canɛ ba kulɛ ŋäth ɛ cap wodi gari nuɔ̱ɔ̱r ti kɛn ba kɔn nä kɛn. Liɛŋ kɛn jɛ cap. Ɛn jɛ nɛ cuɔ dee cuɔ jɔɔny kɛn kɛ 20 ma thiaŋ a nyɔɔr. Wä recruitment lar kɛ 2012. Kɔn tanɛ nin. Yakɔ Junub kam raar thil kɔn go̱o̱l go̱o̱l lanɛ ŋu kɛ 1991. Bi 1991 ɛmäni 2005. Ɛmäni 2013. Go̱o̱l ɛ tëë kɔn rɔadɛ banɛ Junub kam raar. Canɛ Junub kam raar canɛ niɛn. Way forward ɛŋu thilɛ. Objectives ni cikɛ thuɔ̱k. Goals, missions, so mission yɛ thuɔ̱k. Cuɔnɛ niɛn. Ɛ banɛ ker nɛ 2013 tup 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 tup. Can cieŋ kɔn ɛ nɛ dhɔ nuɔrä nɛ kɛn 2011, 2013. Nɛ kɛn 2012, 2013 dhɔ nuɔrä ca kä ŋa̱c kɛn ca kä ŋa̱c 2013. Tup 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 tup. Ɛ banɛ ker nɛ nɛn daw nɛn daw. Kɔn nä lɛ ŋunɔ. Ɛnɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛn jɛ ɛnɛ nä kɔn. Ɛn jɛ ɛnɛ nä kɔn. Wuni cu ja bia bi par wi̱i̱. Mi bi gaani yin kɛ position ni wuni position ni kueŋ kɛn piny. Kueŋ kɛn piny. Ni ŋän tɛkɛ mëë car kɛ ni̱n da̱rɛ rɛw ti ci wä. Tɛ jɛ rol mëë cä kundɛn ci ku ruac kuël wee bi nɛy wä yuay. Ɛn lɔc i̱ ciɛ jiä cä nɛn ɛn jɛ rol i̱ cikɛ dɔŋ nɛn dɔɔr gaar ci na ci dɔŋ ni dɔɔr lɔr. Nɛn nɛ mëë cä nɛn ɛn video dee cä wee gaar ɛn kumɛ ni mi wa yɛ wu kɛn mi wa luäŋ ɛ jek. Mi wi̱i̱ nɛy tekɛ buɔ̱m yɛ ŋän te mi wa̱a̱ tekɛ say kä South Sudan. Ŋän dee bi ruac kɛ kumɛ South Sudan mɔ jɛ rol i̱ tɔ diaal te yi dɔŋ dɔɔr ka nuɔ̱ɔ̱ri ka nhɔɔk kɛn ba nuɔ̱ɔ̱ri kɔa. Dee tekɛ budget mä dee la̱r. Mä cieŋkiɛn ca wä dee täth kɛ mä yɛ diɛn. Mä dee täth dee te budget mä dee la̱r ɣöö nɛ ɛn jɛ rol i̱ ti ba kɛ täth cieŋ. Ɛ ci mɔ mä yɛ ran. Ku cieŋ ti dee ji̱ kä South Sudan ti gɔw, amar ti gɔw nɛy ti cieŋ, amar ja̱a̱ni kulu. Mi yuɔk kä dho̱o̱ nuɔ̱ɔ̱ri te yɛ yay kɛn diaal. Kui̱kɛ dee kä kuɛn kä kɛɛrɛ wä mi te nuɔ̱ɔ̱ri te dee ji̱ te duel lä gɔw. Ɛn jɛ ni wee gari. Har ci dɔŋ ni dɔɔr lɔc i̱ ciɛ jiɛ ci ku kalas kua. Mi wa̱a̱ tekɛ buɔ̱m, mi wa̱a̱ tekɛ say kä South Sudan. Bi nɛy ɛn kumɛ Junub mɔ bee mɔ bi nɛy bɛ ri̱i̱r gari. Jɛ rol i̱ ti cikɛ dɔŋ dɔɔr. Ci dɔŋ dɔɔr kä cia kɛ bi kuɔ bi raan ciëndɛ wä täth kɛ mäyɛdɛ. No. Bi mäyɛdɛ bi kulɛ mäyɛ bɛ cam bɛ tɔ̱ɔ̱c bɛ kul ŋäcɛ. Bi yiëë kul bä kuny mi wɛ wä ben dɔɔr. Ciëndɛ ba la̱r ɛ kumɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Wuni cu ja̱ bia gaak kɛ kui̱ position ni. Position ni palɛ kɛ. Wut luɛny kɛn piny. Ɛ ben riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ raar. Wut kä mi tɛt dämuɔɔr mi ci ji̱ cäŋ latdɛ mi jiɛ latdɛ. Wut mä juɔyɛ kɛɛl, mä juɔyɛ kɛɛl, mä juɔyɛ na lo̱k kɛ mɔ nakɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Wuni pee thi̱n. Ŋänɛ ti cäŋ yaŋä ji̱ kä media ran kueth ŋä, kueth ŋä, kueth ŋä, kueth ŋä. Kä yɛ pee dɛ ŋa̱c ɣɔ̱ ram ɛ ci yɛ la nuer weu jɔɔ. Ci yɛ nuer weu ni kueth ŋä mɛ. Thimɛ dee lat ji̱ män dɔŋ. Thimɛ dee lat ji̱. Wuni cäŋ ya i̱ kuɛth, cäŋ ya i̱ jiöödi dämuɔɔr wurɛ. Wurɛ mä lo̱o̱, mä ni lo̱o̱ ɛn ɛ kɛɛl wurɛ. Cu ja tɛm i̱ ga̱a̱. Cu ja tɛm i̱ wuɔ̱ɔ̱. Cu ja tɛm i̱ wuɔ̱ɔ̱. Wuni guɛy ni nɛn ɔ di̱t ɔ te nhial ɔ. Ɛn ɔ di̱t ɛmɔ wurɛ bär jɔkɛ. Mi la län ɛ jɛ mɛ. Ko̱r kɛ 2013 mɛ tuɔɔk lam nɛ gaat ɛnɛ. Ci nɛ kam ma ci nɛ luäŋ. Ci nɛ luäŋ. Ko la käp kɛ nɛ, la käp kɛ na nɛ kä ba nɛ gɔlä piny nɛ wanɔ. Ba na bä käp nɛ ɛn gua̱a̱th mɛ te nɛ thi̱n. Mä lua̱ŋ kam a nɛ dee nɛ käp dee wän dee yɛ nɛ. Kä jɛ nɔ mɛ cä bi guiy inɛnɛ ko mä yek car ni tɔ̱nä. Ɛn tɔ la car ni kɛ bä ji̱ mäni dueri la wä kä la wä nɛy diɛn tɛ̈rɛ ruɔp dueri la duer kɛ nɛy kɛn da̱n ni. So bä wä car ni tɔ̱nä kä bɛ yo̱o̱ te nɛy te bi ruac ɛ ko̱r position ni kä bɛ te nɛy te gua̱r kɛ kɛ ba̱a̱c ni te bi li̱eŋ ni. Kä ba cieŋ bi waŋ ni kä kɛ duun cieŋ di ni ya waŋ cieŋ diaal. Ɛnɛ kä duer kɛ yɛn da̱n ni rɛy dɔaar cia dun kän thi̱n bɛ waŋ rup bilɛ kän yɛn wanɔ. Kä ba lɛ bi na lɛ bi ruac kar ko̱r position ni. Ɛn kɛn bä yup bä jiek gat ci na yɔ̱ŋ ci thuɔ̱k. Ci na yɔ̱ŋ. Ɛnɛ wuni lɛp ni nyin nɔn. Lɛp ni nyin nɔn. Mi yɛ mi banɛ tekɛ mat. Wuni cu jam mi ben la tɛ mi bi cun rɛydan. Pal ni jɛ ɛnɔ. Cu jam nhɔani jɛ. La tiɛmi jɛ kä tiɛmi jɛ wu ca wen nɛ. Nuɔri ti cu jam banɛ kɛ nhɔk wu bi mat. Mi yɛ mi tɛ mi la ruec wi̱i̱du. Wut la tiɛmi riɛr ɔ. Mi yɛ mi dee gaak kɛ dämuɔɔr kä ni tɛɛrɛ ɛn kɛɛl wut la ti̱mɛ riɛr ɔ. Ca wen nɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱m wanɛ kɛ yɔ pal mat. Cɛ thuɔ̱k. Banɛ weni canɛ lay. La ti̱mɛ riɛr ɔ mi yɛ mi bi gaak kɛ dämuɔɔr. Ɛn nämä mi ɛn kɛ dämuɔɔr gaak ɛ ji̱ mɔ ɛ jɛ la ni nuɛr weu. Wun mɛ ni dämuɔɔr mɛ tɛɛ mi tɔt mi cia rum. Kä ni tɛɛrɛ ɣöö wuni cɛ lo̱k lo̱ jiɛn da̱rɛ wu dɔaŋ lɔcdun wurɛ lo̱k kɔ yamɛ yakɛ kɔ ja̱a̱ŋ. Wurɛ cu ja̱ tɛɛ mi lɛt di kɛ jɛ. Mi tɛɛ mi jiɛ mi lɛt di kɔc ni lɔcdu. Cieŋ tɛɛ mi jiɛ mi ya lɛt ŋä raan tɛɛ dee lɔc thimɛ dee lat dee jiɛn i̱ luwi mɔ la̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɔ thimɛ dee lat ji̱. Dee biɛn ɣän tin. Ɛn jɛn in dee te kɔn nɔ wuni.